сӕрдыны хъуыддагӕй. Децкаты къултӕ фаджысӕй мӕхӕдӕг куы фесӕрдын. Ӕмӕ дын бич куы уа, уӕд мо дӕхӕдӕг дӕ къухтӕ фаджысӕй сабазмӕнтыс. Мӕ дын ызы бич дӕн. Мотофесхъиу, мотофесхъиу, ды сай бичта, ды бичка дӕ, сылгоймаг афтӕ фӕхуыйны, девочка, ус та женечка, бич та бичка. Бичка дӕн нӕ. Уомӕ бичиктӕ ды федта хӕдӕгмӕ дӕ пецултӕ дӕхӕдӕг ехс. Къанджол аскъуырдтай анносыны, къанджол! Ӕмӕ мын немыцаг оберштурман офицеры лӕвар у. Ебиругеровтӕ хорздзинад сарӕзтай, ма дын къанджол балӕвар кӕна. Фехстун ӕй. Мӕ ай хорздзинад. Уасары сӕ райстам. Франкфурт намайнӕйы донбылгӕрон ӕмӕ уӕд алынджын хуыздӕр уыд. Алынджын донмӕ ма базыдта ӕмӕ донмӕ фехс, дӕ фынджы донмӕ фынджы хуызӕн у. Ӕд зӕгъын Аннасыны ашы ныхасмӕ мын туркаг лӕг куы загътаид, уӕд ма зӕгъын баууӕндыдаин, мӕ фыд Турчы хӕсты хайадисӕг уыдис, Хъырысы гӕнахистой топпыхсӕгӕй куыста. Фӕлӕ, зӕгъын, мӕ фыд Германы зӕххыл никуы уыд, ӕмӕ дын, зӕгъын, дӕ мадыл кӕм бамбӕлд. Йӕ къанджол мын радта. Застрелидом как собаку. Зӕгъын, ӕрмӕстдӕр как собаку, уеддӕмӕ, зӕгъын, мӕнӕн лӕгмард нӕй. Нӕхимӕ дӕр, зӕгъын, бирӕгъты мӕ куыйты сагътон, ӕмӕ, зӕгъын, ам дӕр уыцы куыст кӕнын. Ды, зӕгъын, лӕгау-лӕг куы даис, уӕд, зӕгъын, нӕ фембӕлд ам нӕ уаид. Къозы, зӕгъын, фембӕлдаиккам. Лӕгау-лӕгау мӕм, зӕгъын, ӕрцыдаис уазӕгуаты мӕ ды, зӕгъын, балӕггад кодтаин. Нӕ сыхӕгты ног чындз, зӕгъын, ахӕм зыккараз, ахӕм, ӕмӕ, зӕгъын, Къозӕй Рейхстаджы онг ивӕзы, дӕуӕй йӕ ныппӕлыдтӕн. Мама цы зыдта? Загътам нӕ хъӕуы зӕхх, зӕххы тыххӕй домӕм ӕрбацыдыстӕм, бирӕ загътам нӕ хъӕуы хъӕзныг зӕхх, сау зӕхх. Ӕмӕ зӕгъын, ӕз мӕ фыдыфсымӕр Кекейӕн хъӕуы бын зӕххӕй иу метры мӕ сӕст куы нӕ бауарзта, уӕд, зӕгъын, ды нӕ мӕ мадӕй дӕ, ды нӕ мӕ фыдӕй дӕ, ӕмӕ, зӕгъын, ӕз дӕуӕн зӕхх ратджынӕн, ӕз, зӕгъын, дӕй сывайын чи дӕ, уый. Чи йын загътай? Фелгъыстон ӕй, ахъаззӕгтӕ йын загътон, йӕ хуыздӕртӕ йын фелгъыстон. Чи ма дын загъта? Дӕ зыккойы кой.